Ih hnoi naaiv ziouc a'hneiv camv duqv buangh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh oc. Naaiv ih hnoi yie faaux deix dien naaiv jiex mbong naaiv dorngx naaiv. Yie mingh maaih gaax wuov diuh la'haux wuov nyei hnoi haaix yie zuqc gorngv camv bun muoz-doic wuov muangx wuov. Meih yaac mv gaengh duqv ziux yietc dangh muoz-doic beiv duqv yiem maiv nyieqc guoqv deic-bung se maaih zuangx fai mv maaih. Meih ih hnoi yie hnamv faaux naaiv jiex bung naaiv. Naaiv deix ndau se cuqv mbiaangx naaiv, cuqv faaux taux naaiv jomc naaiv laangz taux naaiv lomh dorngx yie mbuo gaeqv zaangh gaeqv biaac naaiv, yiem naaiv deix ndau gaeqv naaiv. Zungv gaeqv taux gemh nyei dorngx. Mbaeqc ih hnoi yie faaux ziux deix bun muoz-doic camv mangc gaax. Naaiv hiuv hoc naaiv zuqc da'nyeic aanx nyei ziangh hoc hnangv. Yie mbuo naaiv duqv i diepv jiez faah ziepc naaiv se a'ndorm mingh nor, gorngv a'ndorm hnangv oix mingh nor, a'ndorm wuov yaac duih dien mbiungc mingh, mbaeqc yaac mv oix daaih, daaih mv duqv, mbaeqc taux naaiv nyei baac la'anc yie mbuo cuotv daaih, daaih mbiaauc naaiv hoc nyei ga'liangh faaux duqv yiem biauv daaih taux naaiv nyei duqv dimv nyei 30 futv wuov. Duqv 30 futv nyei, yie mbuo mbiaauc naaiv nor hoc se duqv i norm ziangh hoc jiex, i norm ziangh hoc lengh oc. A'laangc yie mbuo faaux mbiaauc jiex liuh se mangc gaax ninh duqv mbuo 10 norm ziangh hoc se naaiv zuqc gox deix aqv. A'dangh yie mbuo faaux naaiv norm se jui naaiv yie mbuo dorh ga'naaiv mingh nyanc, nyiec ga'naaiv mingh, nyiec huin nyiec nzauv la'haaix deix, lui-houx la'haaix deix mingh, bueix wuov mangc la'haux, mbietv la'haux la'haaix deix. A'jang naaic yie mbuo yiem ndau ndiev maengc aqv. Yiem naaiv norm kotv aqv, yie naaic faaux mbiaauc naaiv daaih. Daaih taux naaiv norm dorngx naaiv baengh naaiv yie mbuo zuqc yie sic wuov yietc liaav mbiaauc naaiv hitv kouc. Mbiaauc naaiv norm baengh naaiv, naaiv jiex naaiv se taux naaiv zorng mbong zorng ningv nyei dorngx. A'dangh mbuo mingh huaav la'haux ndeic lorz, mbuo yangh ndau, ndau yangh ndau, ndau naaiv mbienv zouv huaav liuz mbuo jiex naaiv liuz se daaih faaux jiex. Hnangv nor la'bieiv naaiv yie mbuo yie sic wuov duqv cuqv faix fitv naaiv hlo taux ih zanc naaiv nor daaih haiz domh mienh gorngv se heuc naaiv zoux la'bieiv ngongh nor. Mbaeqc ninh zungv maaih jienv gouv gorngv jaax lorqc, mbuo zungv zuangx duqv gorngv haiz fih ndaangc hiuv wuov. Ninh gorngv ninh gouv wuov gorngv daaih jaax gorngv nyei, naaiv la'bieiv naaiv fih ndaangc hiuv wuov ninh gorngv fin-jaa mbaeqc yie jiex zorng mbaeqc njiec mbiaauc naaiv norm dorngx naaiv, njiec duqv ga'liangh njiec daaih ceix mbuo mbuo mienh maanh nyei hoc fai mv bei mbaeqc njiec mbiaauc naaiv mbaeqc haiz ndiev laangz wuov ndiev biauv laangz naaiv zungv maaih jai nqaaix mbaeqc ninh mbiaauc naaiv ninh nyaiv njiec mbaeqc ninh za'naaic mbaapv naaiv, ninh mbaapv naaiv hnangv nor mbaeqc. Ih hnoi haic ninh benx la'bieiv hnangv nor mbaeqc. Mbuo heuc naaiv maaih i nyungc maaih haiz maaih deix gorngv fin-jaa la'bieiv, maaih deix se gorngv la'bieiv ngongh nor. Mv bung naaiv ninh gorngv ninh ga'kotv yiem naaiv nor, mbaeqc ninh buoqc naaiv, ninh buoqc naaiv, hnangv naaiv ninh zaux se yiem ndiev huing piatc naaiv, gueic jienv naaiv nor, mbaeqc ninh nqorngv yiem naaiv bung nor. Mangc se zungv buatc nangv hnangv lorqc, mbaeqc haiz mienh camv daaih gorngv la'bieiv ngongh nor hnangv naaiv nor. Maaih deix naaiv ninh zungv zorqv ndingh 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 jienv naaiv nor, gan ninh zoux biangh la'haaix deix nzueic nor. Maaih deix camv yaac mbaeqc bung mienh mbiaauc naaiv zungv fiev jienv ninh mbuox naaiv zungv buatc maaih nyei. Mv deix ndau naaiv zungv buatc fiev jienv mbuox yiem naaiv zungv buatc maaih aqv. Ih zanc naaiv mbuo mbiaauc naaiv zorng ningv aqv. Mv baac mbuo oix cuotv huaav bung nyei mbuo yaac naaiv njiec ndiev. Naaiv cuotv ndiev nor kotv aqv, nor kotv aqv. Sai mbuo mbiaauc ndiev, zanc naaiv mangc, yaac ndiev mbiaauc nor ndiev maengc liuz faaux ngaeqv ngaeqv bung. Ziouc mingh go deix nyei se daaih taux. Hnangv muoz-doic camv naaiv ziouc jienv mbuo mingh, yie mbuo yaac naaiv njiec ndiev liuz, daaih taux huaav la'haux ndeic mangc la'nzoih camv mangc gaux aqv. Hnangv hiuv naaiv yie mbuo zuqc mbiaangc naaiv, a'jang hitv kouc wuov nor dorngx naaiv yiem naaiv huaav bung naaiv. Yie mbuo zuqc mbiaangc naaiv daaih, faaux mbiaangc naaiv. Daaih mbuo mbienv ndau faaux nor zorng nyei, zuqc buatc mienh nyei la'haux aqv. Yie si hnoi wuov mbiaangc naaiv dorngx naaiv, mangc cuotv naaiv ndiev ndiev aqv, nzamc jienv mouz mbapv baeqc aqv. Hnangv ninh mv mouh nyei mbuo zuqc mangc buatc mbi biauv, mbi laangz, mbi lingh nyei naaiv ndiev nyei zuqc buatc maah, kuh mangc nzueic haic aqv. Hnangv ih hnoi naaiv mangc cuotv mv buatc. Hnangv mbuo dorh nzoih faaux naaiv, jiex naaiv maengc bung nyei se buatc taux la'haux aqv. Naaiv jauv se hnangv nor. Naaiv diuh mbiungc nyei zuqc mingh daaih naaiv zuqc mv benx mingh aqv. Naaiv hitv hoc se la'horngc aqv, ndorm ninh zuqc diuh mbiungc. Ih zanc muoz-doic camv buatc naaiv, naaiv diuh hauv naaiv faix-faix naaiv, dongh ih zanc naaiv faix-faix naaiv, naaiv zuqc yietc diuh hauv ninh mbiaec nyungc nyanc zuqc yaac kuv yaauc aqv. Faix kuv yaauc gorx, dangh naaiv ninh zungv gaengh cuotv taux ziouc hnoi 8 hlaax, Betv haic nyei cuotv aqv. Naaiv diuh hauv naaiv, yie mbuo naaiv se heuc hauv piauv naaic. Yiem naaiv dorngx naaiv, naaiv diuh baav jauv diuh baav dorngx zungv mv maaih. Da'faanh naaiv wuonh ndau nyei zungv buatc maaih camv maengx hnangv naaiv buo naaic. Hnangv gorx naaiv mienh zungv zaqv zuangx nqoi la'haux nyei zungv mv maaih camv aqv. Muoz mbuo oix daaih lorz mbiaeqc nyanc nor nyungc, zungv zuqc mingh go deix nyei sienx maaih. Hnangv deix naaiv se beiv la'haux nor, taux muoz-doic camv nyei la'haux. Mienh nyei la'haux hnangv nor. Zungv maaih jangv la'haux hnangv nor. Maaih nyei nyei se yiem huaav go dangh mbuo yangh jienv naaiv nor dorngx naaiv faaux jiex jiex, faaux jiex jiex. Jangx mbuo yangh jauv yangh ndau daaih mbiaauc naaiv. Naaiv, hnangv naaiv hlo naaiv nor dorngx naaiv zungv maaih duqv buatc ndiev laangz aqv. Ndiev ndiev naaic. Zanc naaiv ziouc bieqc duqv maaih buatc mv buatc naaiv, mbuo nyinh jing naaiv maaih buatc ndiev zungv maaih biauv mbaav baeqc naaic ndiev. Ndau zungv maaih norm ndaamv naaic, zungv mbuo, yie mbuo nyei laangz naaiv taan ndaamv naaic zungv yiem ndau fatv nyei. Ndau ndiev maengc aqv. Mv deix naaiv se beiv lienh la'haux. Dangh mbuo yangh naaiv jiex huaav, jiex huaav oc. Hnangv hingv naaiv daaih jauv yaac zungv siec gorx aqv. Naaiv zungv yietc lauh gorx maiv mienh daaih aqv. Jauv yaac siec, naaiv borngz jienv mingh hnangv. Mv maaih yaac jauv-mou. Naaiv muoz-doic camv ninh yaac zungv gaengh duqv kungx daaih mbienv mangc duqv la'haux. Mv dangh naaiv ziouc dorng nyei biauv siou maeqc. Maaih camv buonc se siou ziangx, maaih buonc baav se dorng siou maeqc. Naaiv siou ziangx maeqc liuz, ih hnoi naaiv aengx njiec ndiev lingh siou ziangx mbiauh nzengc la'haux deix naaiv, buov gong nyauv nzengc liuz se daaih ninh mbuo duqv kungx daaih naaiv mbietv la'haux liuz mbietv ziangx ninh kangx. Ih daaih naaiv nzunc naaiv gaav zungv maiv maaih ziangh hoc mbietv duqv la'haux, daaih mangc deix baav hnangv. Naaiv hiuv hoc naaiv se yie mbuo taux naaiv yie mbuo la'haux ndeic aqv. Taux naaiv aqv, a'cangv wuov deix i dimv jiex mbuo jiex naaiv hoc duqv aqv. Bi dimv jiex 20, cuotv daaih maaih i dimv zong taux naaiv. Weic saa mangc la'haux naaiv. La'haux naaiv se zungv maaih yaac biuv aqv. Mv maaih nyaanh nongx ih hnyangx aqv. Zoux zungh za'hnangv wuov hnangv, ziouc bun muoz-doic camv mangc oc. Mv deix daaih hiuv guv njang naaiv. Mv maaih yaac biuv aqv. Se maaih i norm nyei nyoi naaic hnangv. Naaiv hiuv biangh naaiv la'haux ndeic aqv. Maiv, zungv gaengh maaih dorngx yiem. Daaih yie mbuo hnamv lorz dorngx daaih gomv dien liuh daaih yiem nor. Zungv maaih dorngx gaengh maaih dorngx yiem. Yie sic hnyangx wuov, yietc laai yie wuov jiex zorng naaic. Yie wuov jiex zorng naaic, mbaengx jiex haiz maiv wuom nyei hnangv. Yietc laai yie njiec zoux ziangx gorngv lungh muonz, oix hmuangx oix hmuangx njiec zaangh wuom kouv hei. Mbaeqc ih hnoi yie mbuo daaih naaiv nzunc naaiv, saa gaax ndau ndoqc hei naaiv dorngx maaih dorngx baav baengh daaih. Yie mbuo gomv liuh naaiv deix ndau daaih, nyei ganh nitv wuom fatv deix naaiv. Wuom se nitv jienv naaiv nor naaiv. Jienv maengc zuqc buatc maaih wuom maiv gaax ndau maaih dorngx baengh, yie mbuo oix hnamv gomv liuh ndau daaih. Siev njiec naaiv daaih ninh yaac gauh kuh yiem deix. Yie wuov jiex wuov zorqv maiv liuh, wuov zorqv zuqc gomv normh yiem hnangv. Zouv naaiv deix ndau, deix ndau nor dorngx naaiv buatc hnangv baengh. Dorngx naaiv yaac nitv ndoqv fatv, nitv wuom fatv. Tov zuangx muoz-doic camv aac. Jangx wuov hitv liuz deix ndau daaih, meih gaeqv duqv i diuh hlauv naaiv, gaeqv duqv i diuh hlauv ndau naaiv, dauh zuangx nyei nor, cipv jienv ndau nor daaih, laaix nyei, zorqv wuov naaiv ziuh normh naaiv, zorqv gorqv ndiev maengc ziuh normh aqv. Zorqv ndiev maengc ziuh normh aqv. Ndau naaiv, ziuh normh naaiv gomv jienv nor, bueix i buo muonz naaiv, nyei mangc saa la'haux mbietv deix baav. Jam deix ngaav fei ndau maah. Zorqv zanc nor m'bung zanc nor wuov jiex bung, haaix dauh zorqv diuh daaih lorqc jienv diuh ndiangx naaiv nor, naaiv diuh ndiangx dorn naaiv nor qiex yietc naaiv. Ih sic hnyangx wuov yie jiex zorng hnangv maah, yie jiex zorng aqv. Mv maaih wuom nyanc. Maaih diuh ndoqv yiem ndau nqaai aqv, mv deix ziec hnaangx nqaai aqv. Daaih yie jiex guov daaih zoqc gomv jienv ziuh normh yiem hnangv naaiv la'haux diqv dien hnangv daaih. Mv zoqc duqv liuh. Jangx wuov mbuo cunx diuh jauv huaav aqv. Ndau buonv jangx se cunx cunx jienv nor, ndoh jienv nor. Mbuo maiv naaiv la'haux nyei hlang naaiv daaih ndoh jienv deix nor, naaiv haux hlang naaiv ndoh jienv zungv baeqc jienv nyei. Maaih liangc deix baav ndeqc yiem deix baav dorngx, maaih liuh yiem ziangh kouv cung oc, muoz-doic camv oc. Naaiv la'haux se yaac maiv zungv maiv buatc maaih biuv aqv. Ndau naaic hiuv hiuv njang hnangv. Hnangv maengc naaic muoz-doic camv maah, maiv maaih biuv. Yie daaih ndau fatv deix ziouc bun muoz-doic camv maah oc. Ndau naaiv zungv maiv maaih biuv, hiuv njang gox hnangv. Naaiv se zungv zorqv ndoh jienv naaiv nor ninh sic jienv. Se an diuh ga'gangc naaiv jiex, an diuh ga'gangc ndiev, an buo diuh za'zaaix njiec. Nor dorngc zungv maaih naaiv ndiangx aqv, bangc naaiv ndiangx zoux caa. Mv bung waeqc zuangx diuh naaiv zoux caa. Zorqv naaiv dingc ziuh normh naaiv jang ndau pinv daaih naaiv, guaix ndau dorngc naaiv, gomv jienv naaiv nor, guaix yiem gaax. Ndiev maengc buo deix huv heuc oc. Zorqv kuaaiv cuotv daaih nyei baav. Naaiv gomv naaic zungv qiemx deix aqv, maiv gaux. Hnangv naaiv deix nongc nyei se gomv duqv jienv. Hnangv buatc naaiv jangx zunv ndau zungv camv deix aqv. Gomv duqv dien cingx ndau hnangv. Naaiv deix zungv maaih i diuh, ndau maaih diuh. Naaiv ga'ndiev maengc ninh se nor. Jienv nyei nor. Hnangv hiuv hoc naaiv yie zungv gomv ziangx aqv. Liuh ninh se gomv daaih hnangv nor. A'hietv deix naaiv yie mbuo buov douz naaiv nor dorc, nor dorc aqv. Hitv kuonx gueic njormh naaiv. Naaiv hitv deix mangc gaax ninh diuh mbiungc lamh maaih daaih zorqv wuov mbuoqc wuov, zeiz mbuoqc wuov gomv naaiv kuaaiv maengc. Naaiv da'hnoi kangx nyei, la'haux ziangh nyei kangx nyei, aengx zuqc nyiec faaux jiex zorng mingh kangx. Naaiv yiem naaiv ndiev mbuo daaih mbietv nyei bueic naaiv nyei zungv maaih wuom fatv, zungv yaac hec gorx. Naaiv yaac se zungv laangh bueic naaiv. A'hietv deix mbuo aengx zorqv wuov mbuoqc daaih dipc nyei nor, bueic naaiv buov douz ndau. Yie video se taux naaiv yaac dorngx aqv. Yie mbuo daaih naaiv gemh naaiv zoux naaiv daaih yiem wuov jauv daaih ziouc aengx ziouc naaiv zoux la'haux, la'haux ndeqc, la'haux ndeqc se jienv maengc wuov. Hitv kuonx naaiv mangc la'haux, yie naaiv mangc la'haux, zuqc yietv deix baav la'haux, se taux naaiv yaac dingh aqv. Muoz-doic camv oc, mangc yie video naaiv aengx borqv jienv naaiv mingh yie mbuo yiem naaiv nor liuh naaiv, yiem naaiv mbenc nyanc mbenc hopv naaic, yiem naaiv hingh baengc hmuangx yie mbuo yaac hitv ndau wuov ndoqv njang daaih ziouc gaengh lorqc. Muoz-doic camv aengx mangc da'nyeic kang oc. Yie mbuo se daauh kang ziepc naaiv yaac dingh aqv. Duqv tov buangh muoz-doic camv oc.